Ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua nĩwaneenea ĩvithũkĩa ya ndeto ya oyu mĩtũkĩ ya mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩ atongoi ma Kenya Kwanza, aimakũlya mamũnenge ndaĩa. Aineenea kanisanĩ wa PCEA Ilasit, Kajiado South, kauntinĩ ya Kajiado, Gachagua nĩwasya kana Uhuru ena ũthasyo wa kwĩneeny'a na kũkomana na ene nthĩ vamwe na kũtetea ũthũkũmi wake. Aimũtũla mũtĩ President William Ruto kwa kĩla ũkwĩta kũkonya maminista ma ODM nthĩnĩ wa ũteti wa syama. Ayasya kĩĩ kĩyaĩlĩte kũtwaĩĩw'a mwaka mweũ. Ena maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamũtetea ũla waĩ president wa kana wa nthĩ ya Kenya Uhuru Kenyatta, ĩtina wake kũelew'a ndeto mbai sya kũmũvindĩthya nĩ imwe sya ndongoi silikalĩnĩ imwenda evetane na maũndũ ma ũteti. Na nyinyi vijana ya Ruto muwache kutisha Uhuru Kenyatta ati mtatoa marupurupu yake ati akiendelea kuongea. Uhuru Kenyatta hapana maskini. Hata mkiondoa marupurupu, Uhuru Kenyatta ataendelea kukula na kukunywa. Si Uhuru ako na mali yake? There's no problem. Don't intimidate the retired president that you can withdraw his retirement benefits. Gachagua aineena e kanisanĩ wa PCEA Ilasit, kaũndĩnĩ ya Kajiado, nĩwawetaa kana mũsumbĩ ũsu wa tene e na haki ya kũneena ĩla woona mavũthi ma ũtongoi silikalĩnĩ ĩla yĩvo. Wawachane na Rais Uhuru Kenyatta. Because Rais Uhuru Kenyatta aliwachia wewe William Ruto nchi ambayo imesimama. Siku Uhuru Kenyatta amekuweko, Linda Mama ilikuwa anafanya kazi. Si ndio? Edu Afya ilikuwa anafanya kazi. Watoto ya university walikuwa wanasoma. Mashule yalikuwa anapata pesa. Hatukuwa na wahuni wanasumbua Wakenya. The country was up and running. Within 4 years, mumeharibu kila kitu. Sasa nyinyi mnatukana Uhuru Kenyatta kuliko mwambie Wakenya, how will you fix what you have messed? SHA is not working. University finance model is not working. Uhuru Kenyatta left the country when all these things were working. Ndongoi ĩno nĩyawetaa kana nĩkwĩthĩwa imantha ũtethyo wa kwaĩlya ũtongoi kuma kwa Uhuru Kenyatta, na vala we na aatĩĩi make methĩwa maimũsesea mũsumbĩ ũũ wa tene kumanwa na kaũ mwai wa ndongoi ila iteenda ailũnga ũtongoi wa President William Ruto. We recall President Uhuru Kenyatta from retirement to come and help us to fix this country and get good governance. We shall do so. Na mimi nitaenda mpaka kwake nimwambie, "Kuja, Rais, saidia sisi." Lakini saa hii hakuna shida. Uhuru Kenyatta apewe nafasi apumzike na asipigiwe kelele. My brother Uhuru Kenyatta, hapana uziwa uoga, hapana nunua uoga. Uko na haki ya kikatiba kuongea mambo ya Kenya. Rais Uhuru Kenyatta, uko na haki ya kusema vile Kenya inatakiwa kukaa. Usitishwe na mtu yeyote. Mimi Riggy G na jeshi yangu tunatosha kulinda Rais Uhuru Kenyatta asitishwe, asibabaishwe. Rigathi kavindanĩ kau nĩwaweta kana akethĩwa ĩlevenĩ ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027 athĩtye kĩvĩla kya ũpresident, na vala walũlũmĩĩlya kana ndongoi sya ngalĩko ya ũlei syĩ vamwe na iyĩsa kũaanĩka. Watu ya DCP wameniambia nipiganie kiti cha urais na niko hapo. Lakini tungetaka tuambie Wakenya wasikuwe na wasiwasi. Sio kusema kusimama kwangu inaweza gawanya upinzani. Sisi tuko wengi sana. Mimi nina matumaini na ninaomba wateue mimi. Naona nimetosha. Lakini kama haitawezekana, isemekane ni mwingine, ndio tuweze kutoa huyu jamaa, mimi nitamuunga mkono. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta Mwaka Mweũ.